Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati, tentunya yang kami banggakan, His Excellency Jenderal Prabowo Subianto, Presiden of the Republic of Indonesia. Selamat malam Bapak. His Excellency Li Qiang, Premier of the State Council of the People's Republic of China. Thank you, sir. His Excellency Mr. Erlangga Hartarto, Coordinating Minister for Economic Affairs, yang tentunya saya hormati juga para menteri dari negara sahabat, dari negara Republik Tiongkok, yang saya hormati Ketua Umum Kadin Pak Anindya Bakri, Pak Luhut, terima kasih Pak Luhut atas kehadirannya, Excellency Duta Besar China to Indonesia, Pak Menteri Rosan, terima kasih Pak Rosan, Pak Menteri Bahlil, terima kasih, Pak Pras, terima kasih, Pak Seskap, terima kasih atas kehadirannya, Pak Wamenlu, Pak Dubes, Pak Johari, terima kasih. Dan tentunya para tamu undangan yang hadir yang saya banggakan dan saya hormati. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat dan karunia-Nya. Pada hari ini kita dapat bersama-sama hadir dalam acara Indonesia China Business Reception tahun 2025. Bapak Ibu yang saya hormati, pada malam hari ini saya sebagai Ketua Kadin Indonesia Komite Tiongkok merasa senang dan bangga mendapat kesempatan untuk menyelenggarakan Indonesia China Business Reception 2025. Saya ingin menyampaikan rasa terima kasih yang sebesar-besarnya karena pada acara malam hari ini dihadiri oleh yang kita banggakan Presiden Republik Indonesia Bapak Prabowo Subianto dan Perdana Menteri Tiongkok Li Qiang. Acara Business Reception kali ini juga menjadi lebih spesial karena tahun ini bertepatan dengan 75 tahun hubungan diplomatik antara Indonesia dan Tiongkok. Sebagai bagian dari peringatan bersejarah ini, saya tadi baru saja mengajak Bapak Presiden Prabowo dan Perdana Menteri Tiongkok Li Qiang mengunjungi pameran kemitraan Indonesia Tiongkok ke-75 yang menampilkan kerjasama strategis di 8 sektor prioritas. Di antaranya infrastruktur dan konektivitas, industri hilirisasi, manufaktur, energi terbarukan, digitalisasi, teknologi tinggi, kecerdasan buatan, kesehatan dan bioteknologi, pendidikan dan iptek, serta ketahanan pangan termasuk sektor pertanian dan perikanan laut. Selama 75 tahun, Indonesia dan Tiongkok telah membangun kemitraan strategis berlandaskan pada pertumbuhan bersama, kemajuan yang saling menguntungkan, dan semangat persahabatan yang kuat. Dalam kesempatan ini juga, tadi telah disaksikan oleh Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Prabowo Subianto, Ketua Umum Kadin Indonesia, Bapak Anindya Bakri, baru saja melakukan penandatanganan nota kesepahaman kerjasama strategis dengan the China Chamber of Commerce in Indonesia, di mana kami akan mendukung program makan bergizi gratis gotong royong, Bapak. Hadirin yang saya banggakan, di tengah ketidakpastian ekonomi global, penguatan kerjasama antar negara tentunya menjadi semakin penting. Indonesia dan Tiongkok perlu bersama-sama mendorong kolaborasi nyata guna menjaga kelancaran perdagangan dan investasi, baik
bagi kedua negara. Dengan posisi Tiongkok sebagai pemimpin global di dalam infrastruktur, manufaktur, dan teknologi energi terbarukan, kerjasama Indonesia dan Tiongkok diharapkan dapat berkontribusi pada tujuan pembangunan jangka panjang kedua negara. Kadin Indonesia Komite Tiongkok tentunya didukung oleh Kadin Indonesia Pusat juga terus berupaya untuk bekerja sama dengan pemerintah dalam memastikan bahwa kerjasama bilateral antara Indonesia dan Tiongkok serta mendorong meningkatnya minat investor untuk berinvestasi lebih banyak lagi di Indonesia. Dalam 2 tahun terakhir ini, kami telah menyelenggarakan berbagai kegiatan untuk mendukung peningkatan hubungan bisnis dan investasi antara kedua negara. Termasuk tentunya pertemuan-pertemuan bisnis antara pelaku usaha Indonesia dan Tiongkok, Indonesia-China Business Community Reception di tahun 2023 yang dihadiri oleh Perdana Menteri Tiongkok, Li Qiang, Indonesia-China Business Forum tahun 2023, serta Indonesia-China Business Forum 2024 di Beijing yang merupakan satu milestone yang luar biasa yang telah dihadiri oleh Bapak Presiden Prabowo Subianto. Akhir kata, saya sangat berharap dengan dukungan dari pemerintah Indonesia dan Tiongkok, Kadin Indonesia Komite Tiongkok dapat terus meningkatkan kontribusinya dalam mempererat hubungan bilateral yang akan memberikan manfaat besar bagi kedua negara. Mari kita terus bekerja sama melanjutkan 75 tahun kemitraan strategis ini, memperkuat fondasi demi kemakmuran bersama. Demikian Bapak laporan kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much, Mr. Garibaldi Thohir, for your insightful welcoming remarks. And distinguished guests, ladies and gentlemen, this incredible moment that we have been waiting for. It is only with the greatest pleasure and honor for us to welcome on stage our guests of honor. Please allow me to welcome the Premier of the State Council of the People's Republic of China, His Excellency Premier Li Qiang, to deliver and share his keynote address. 接下来我们有请中华人民共和国国务院总理李强阁下发表主旨演讲。尊敬的普拉博务总统，尊敬的各位部长、各位企业家、各位来宾、女士们、先生们，大家晚上好。很高兴啊，时隔1年多，我再次来到美丽的雅加达。今天晚上同普拉博务总统一起与中印尼的工商界朋友欢聚一堂，共叙友谊。看到大家熟悉的面孔，也感到特别的亲切。在这里，首先我谨代表中国政府和中国人民，对长期关心、支持中印尼合作发展的各位朋友，表示衷心的感谢。今年是中印尼建交75周年，也是万隆会议举行70周年。在这样一个特殊的时间节点到访印尼，我感到特别的有意义。刚才与普拉博沃总统一起参观了万隆会议纪念展，也参观了中印尼经贸合作展成果展，看了以后可以说感慨良多。我们回望走过的路，
70多年前，世界处在一个历史的十字路口，可以说那时候全球充满了纷争和对立，国际经贸关系也充斥着不平等和不确定。在那样的背景下，中国、印尼等亚非国家齐聚万隆举行会议，特别是通过这个会议，形成了团结、友谊、合作的万隆精神，为促进南南合作、推动世界局势朝着正确方向发展，发挥了重大作用。几十年来，万隆精神日益深入人心，全球南方国家联合自强，逐步从动荡贫弱走向了稳定发展。中国和印尼现在都已经成为了世界上主要经济体。我们回过头来看，历史总有一些相似之处。70多年后的今天，现在这个世界再次处于重要的十字路口。当下国际局势变乱交织，单边主义、保护主义上升，霸凌行径增多。万隆精神的时代价值在这个时候更加凸显，意义更加重大。我们要顺应历史前进的大势，更加紧密团结合作，坚持求同存异、和平共处，以协商化解分歧，以合作促进共赢，实现共建共享的发展繁荣。中国和印尼都始终秉持万隆精神，我们两国开展了全方位的务实合作，特别是最近几年来，在两国元首的战略引领下，中印尼合作不断地迈上了新的台阶。首先是我们双边贸易扩量提质，中国已经连续12年是印尼第一大贸易伙伴。2024年，我们两国的贸易额已经高达1478亿美元，这个是12年前的2倍多。印尼的特产品，像燕窝、咖啡、热带水果等等这些印尼特色产品，深受中国民众的欢迎。另外一个就是我们双向投资也呈现出快速增长。中国已经连续9年是印尼的前3大投资来源国，一批代表中国先进制造水平的企业先后在印尼入户。还有一个是我们两国重大项目合作成效显著。中印尼合作建设的雅万高铁，到今天已经累计发送旅客近1000万人次。还有我们两国双元有力地促进了产业的升级和发展。我们两国经贸合作的纽带现在是越拉越紧，实实在在地惠及了两国企业和人民。中国和印尼的稳定发展，也为整个世界经济注入了更多的确定性。今年以来，我们中国经济保持了平稳较快的增长，
一季度我们经济总量的增速 GDP 的增幅是达到了5.4%，应该说这个增幅位居世界主要经济体的前列。这也是在我国现在已经拥有135万亿人民币这么一个经济总量高基数上的较快增长，也是在中国经受外部挑战增多这样一个新的背景下的较快增长。可以说，这些都展现出中国经济强劲的内在驱动力。当然，我跟大家介绍这些发展态势的同时，更想说的是，中国经济还蕴含着巨大的增量空间。这些增量空间也是中国发展将给世界带来的新的机遇。一个是中国需求释放的增量空间。大家知道，中国是拥有14亿多人口的一个大国。我们现在的消费品零售额总量已经达到近50万亿元，而且我们正在整体迈向高收入国家。但我们居民的消费率现在统计只有40%左右，如果与发达国家比，我们与他们还低了20个百分点。我们的居民消费率每增加1个百分点，至少可以拉动国内的经济增量1万亿以上。所以说，我们还有巨大的增长空间。还有，我们国内正在实施扩大内需战略，开展提振消费专项行动。随着经济增长和消费率的提高，中国超大规模市场潜力将远远的不断的释放。第二个增量空间是科技赋能的增量空间。大家知道，科技是驱动经济增长的关键变量。现在全世界各国都在抢抓新一轮的科技革命历史机遇。中国在科技创新领域也不断地实现了突破，特别是人工智能、机器人、生物医药等新技术在中国竞相涌现。我们不客气地说，我们在不少方面科技技术水平发展是处于全球第一方队，甚至很多方面还是领先的。特别是我们现在全力推动科技技术赋能千行百业，催生了更多新产品、新服务，这也将为各国企业带来更多创新和投资合作的机会。第三个增量空间是产业升级的增量空间。中国是制造业的大国，中国制造业增加值现在占全球的比重稳定在30%左右。特别是我们现在正在大力推进产业高端化、智能化、绿色化转型，同时我们也有序扩大海外投资，将在数字经济、绿色经济、先进制造等领域与各国加强合作，共同提升产业链、供应链的水平和效益。中国愿意与包括印尼在内的各国共享增量空间和发展机遇。我们将坚定不移扩大开放，
为外国企业来华投资兴业营造更好的发展环境。我们也希望中印尼工商界的朋友能够加强对接，积极行动，做友好合作的践行者和推动者。你们也一定会成为两国合作的受益者。下一步，一要做大合作蛋糕。中国和印尼都是人口大国，市场需求多元丰富，经贸结构互补性强。我们希望两国企业能够发挥优势，大胆开拓，推动各自的好产品、好服务，不断地打开新市场，深耕新市场，实现共赢发展。二要加强产业融合。中印尼在基础设施建设、能源、农业等领域，我们已经有很好的合作基础。我们也希望两国企业能够不断地总结推广前期的这些合作的好经验、好做法，特别是下一步要用好区域经济走廊、两国双园等这些好的合作平台，深化技术联合研发，带动市场资源共享，在产业链、供应链合作当中不断的发展壮大。三要维护自由贸易。企业是国际经贸合作的主要参与者，企业对全球贸易环境最为敏感，也最有发言权。到底哪个国家贸易环境好不好，营商环境好不好，企业是最有发言权的。我们希望广大企业能够通过互惠互利，加强合作，密切国际经贸往来，共同维护多边贸易体系，推动普惠包容的经济全球化。面向未来，中国和印尼的合作空间广阔，前景光明。我们期待两国工商界更加紧密地携起手来，更好地发现机遇，把握机遇，促进中印尼各领域合作解除更多的束缚，为两国人民创造更多的福祉。谢谢大家。我们感谢中华人民共和国国务院总理李强阁下的致辞。Thank you so much, Premier Li Qiang, for always ensuring the great relationship between Indonesia and China. And distinguished guests, ladies and gentlemen, it is only with the greatest pleasure and honor for us to invite to the stage the President of the Republic of Indonesia, His Excellency Mr. Prabowo Subianto, to deliver his keynote address. 我们有请印度尼西亚共和国总统阁下发表主旨演讲。Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita sekalian. Shalom, salve, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang saya hormati dan saya muliakan Premier of the State Council Republik Rakyat Tiongkok, Yang Mulia Li Qiang, bersama para delegasi, hadir Chairman National Development and Reform Commission, His Excellency Zheng Zanji, Minister of Commerce, His Excellency Wang Wentao, Governor, People's Bank of China, Mr.
Pan Gongsheng, Duta Besar ke Indonesia, His Excellency Wang Lutong, Vice Minister of Foreign Affairs, His Excellency Ma Zhaozhu, Vice Minister of Foreign Affairs, Mr. Sun Weidong, Director Office of the Leader, Mr. Kang Zuping. Para Menteri, Wakil Menteri, Kabinet Merah Putih yang saya hormati, hadir Saudara Erlangga Hartarto, Menko Perekonomian, Menteri Investasi dan Hilirisasi, Saudara Rozan Perkasa Ruslani, Menteri SDM, Saudara Bahlil Lahaladia, Menteri Sekretaris Negara, Saudara Prasetyo Hadi, Ketua Dewan Ekonomi Nasional Jenderal TNI Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan, Sekretaris Kabinet RI Saudara Teddy Indra Wijaya, Duta Besar RI untuk Beijing, Saudara Johari Orat Mangun, Wakil Menteri Luar Negeri Saudara Armanata Kristiawan Nasir, Wakil Menteri Pertanian Saudara Sudaryono, Ketua Umum Kadin Saudara Anindya Bakri, Ketua Dewan Pertimbangan Kadin Saudara Arsyad Rashid, Ketua Kadin Komite Tiongkok Saudara Garibaldi Thohir, para pemimpin dunia usaha dari Indonesia dan Tiongkok yang saya banggakan, saudara-saudara sekalian, terima kasih atas undangan ini, sebuah kehormatan bagi saya. Malam ini saya berdiri di hadapan Anda semua dengan rasa hormat dan rasa syukur. Kita sekarang sedang menyaksikan sebuah momentum penting dalam sejarah hubungan antara Republik Indonesia dan Republik Rakyat Tiongkok. Dua bangsa besar yang telah menjalin persahabatan dan perdagangan selama ratusan tahun. Hubungan kita bukan baru dimulai ketika kita membuka hubungan diplomatik, melainkan telah terjalin lama. Bukti hubungan kita terdapat dalam prasasti-prasasti di seluruh bangsa dan negara kita. Pelayaran Laksamana Cheng Ho ke Nusantara sampai sekarang dikenang dan terdapat banyak monumen-monumen terhadap kunjungan tersebut. Bahkan juga hubungan antara rakyat kita sangat erat. Saya kira di bangsa Indonesia kalau dicek genetiknya, DNA-nya, saya kira banyak DNA kita adalah DNA dari Tiongkok. Saudara-saudara sekalian, saya ingin menyampaikan bahwa Tiongkok adalah negara pertama yang saya kunjungi setelah saya diumumkan sebagai presiden terpilih. Dan Presiden Republik Rakyat Tiongkok dengan pimpinan pemerintah Tiongkok menerima saya, walaupun saya belum dilantik jadi presiden, tapi menerima saya dengan penghormatan yang luar biasa. Terima kasih. Juga setelah saya dilantik, baru mungkin kurang dari 3 minggu, negara pertama yang saya kunjungi resmi sebagai presiden Republik Indonesia adalah Republik Rakyat Tiongkok. Kenapa saya menguji Tiongkok pertama kali, bahkan sebelum saya dilantik? Karena saya memandang hubungan antara Indonesia dan Tiongkok adalah suatu hubungan bilateral yang sangat strategis, sangat penting, dan sangat menjanjikan serta dapat menentukan keadaan perdamaian dan stabilitas di kawasan kita. Juga
sebagai seorang yang gemar belajar sejarah, saya melihat peradaban Tiongkok tidak saja peradaban yang paling tua di bumi kita, tapi juga suatu peradaban yang mengajarkan nilai-nilai budaya yang sangat tinggi, dan pada intinya kita lihat bahwa peradaban Tiongkok selalu ingin mencari kebaikan bersama, mutual benefit, dan selalu berusaha menciptakan perdamaian dan harmoni. Karena itu, saya sangat bertekad untuk menjaga apa yang sudah dicapai sampai sekarang, perlu kita tingkatkan. Saudara-saudara sekalian yang mulia Perdana Menteri Lee, hadirin sekalian, saat ini Tiongkok adalah mitra dagang kita yang terbesar. Perdagangan kita sudah melebihi 130 miliar dolar Amerika Serikat tiap tahun. Dan kita memandang bahwa Tiongkok adalah mitra sangat penting dalam pembangunan industri dan teknologi kita. Perusahaan-perusahaan Tiongkok telah menjalankan proyek-proyek besar yang sangat berhasil. Kereta api cepat Jakarta-Bandung, kawasan industri, hilirisasi nikel, termasuk pembangunan berbagai proyek-proyek industri dan teknologi yang besar yang telah kita saksikan dalam pameran singkat yang baru saja saya diundang untuk melihat. Hubungan dagang, investasi, dan teknologi ini adalah bukti komitmen kita bersama untuk membangun masa depan yang lebih kuat, lebih sejahtera bagi kedua bangsa kita, dan juga lebih hijau, lebih ramah bagi lingkungan kita bersama. Saya ingin menyampaikan rasa terima kasih yang tulus kepada perusahaan-perusahaan Tiongkok yang telah berpartisipasi dalam ekonomi kita, menciptakan lapangan kerja, melakukan transfer teknologi, membangun kepercayaan di antara semua dunia usaha, terutama di tanah air kita. Saya telah berjumpa dengan banyak tokoh-tokoh dari dunia usaha Tiongkok. Saya melihat komitmen mereka, saya melihat keinginan mereka untuk menyesuaikan dengan keadaan dan kondisi di Indonesia. Mereka sangat terbuka untuk mendengarkan kesulitan-kesulitan kita dan kepentingan-kepentingan kita. Sekali lagi terima kasih. Saudara-saudara sekalian, kehormatan yang besar hari ini saya berhadapan dengan saudara-saudara sekalian. Ini menandai bahwa kita akan melangkah lebih yakin lagi di masa-masa yang akan datang. Saudara-saudara sekalian, saya ingin menyampaikan, dengan hubungan ekonomi yang seperti ini, janganlah hubungan kita terbatas kepada hubungan ekonomi. Kita juga harus mencapai persahabatan yang lebih mendalam, kerjasama di semua bidang. Saya ingin menyampaikan rasa hormat saya kepada Republik Rakyat Tiongkok yang telah konsisten membela kepentingan negara-negara yang sedang membangun, the developing countries, konsisten melawan penindasan, melawan imperialisme, melawan kolonialisme, melawan apartheid. Republik Rakyat Tiongkok membela perjuangan-perjuangan pembebasan di negara-negara yang masih tertindas
oleh imperialisme dan kolonialisme. Bukan pada saat sekarang, pada saat Tiongkok sudah kuat ekonominya, waktu Tiongkok masih juga membangun, Tiongkok tetap membela perjuangan gerakan-gerakan pembebasan dimanapun, dan sampai hari ini kita melihat kepemimpinan Tiongkok khususnya dalam membela rakyat Palestina sungguh membanggakan bagi kita semua. Dari hati saya, atas nama pribadi saya dan atas nama rakyat Indonesia, kami sampaikan hormat kami kepada kepemimpinan Republik Rakyat Tiongkok dalam membela rakyat-rakyat yang tertindas di seluruh dunia. Terima kasih kepemimpinan Tiongkok. Terima kasih. Yang mulia Perdana Menteri Lee dan para pemimpin yang hadir di sini. Saya percaya dan yakin Tiongkok dan Indonesia dapat menunjukkan kepada dunia bagaimana kekuatan bisa digunakan untuk kebaikan. Kekuatan bisa dipakai untuk kesejahteraan bersama. Win-win, bukan satu yang selalu di atas dan yang lain harus selalu di bawah. Saudara-saudara sekalian, terima kasih kehadiran saudara-saudara di Indonesia. Saya mengundang para pengusaha Tiongkok untuk terus berinvestasi di Indonesia di semua bidang. Tidak hanya hilirisasi sumber daya alam, tapi di bidang pendidikan, kesehatan, pariwisata, dan di bidang sains dan teknologi. Saya mengajak para pengusaha Indonesia untuk melihat Tiongkok sebagai mitra belajar, mitra produksi, mitra untuk bisa bersama-sama masuk ke pasar global. Malam ini kita tidak hanya menyambut kehadiran Perdana Menteri Lee di Indonesia dan merayakan capaian bersama kita, tetapi kita menyambut kerjasama ini sebagai langkah menghadapi masa depan yang cerah, masa depan yang penuh harapan, masa depan yang akan membawa berkah dan perdamaian di kawasan kita bersama. Melangkah dengan saling pengertian, saling percaya, saling mendukung. Saya yakin Indonesia dan Tiongkok akan menjadi tonggak stabilitas dan kemakmuran Asia. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Shalom salve. Om Santi Santi Santi. Om Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu Rahayu. Siap siap. Terima kasih. Terima kasih banyak Yang Terhormat Presiden Prabowo Subianto. Thank you so much, Your Excellency, our dearest President, for always ensuring the strong relationship between China and Indonesia. And distinguished guests, ladies and gentlemen, as we encourage you to mingle with the great company that is around you, next, allow us to serve dinner that highlights Chinese culinary delights.